Bankada Fretilin husu Ministériu Edukasaun atu halo klarifikasaun preokupasaun husi estudante sira kona-ba asinatura diploma. Relasiona ho despaxu Ministériu Edukasaun nian katak, asinatura ba diploma estudante sira-nian autoriza diretór no xefe departamentu sira maka asina iha diploma, maibé realidade iha diploma nia fíziku autoriza de'it diretór sira maka asina. Ensinu sekundáriu jerál nian, ne'ebé maka iha Ministra Edukasaun hasai despaxu katak diploma sira-ne'e diretór ho xefe departamentu maka asina. Maibé iha diploma ne'e nia fíziku hakerek iha ne'e katak só autoriza de'it diretór mak bele asina. Diretór ou diretora la autoriza xefe departamentu ida atu asina. Ne'e kestaun legalidade, povu nia oan sira aprezenta mai, husu para bele hetan esklaresimentu ida klaru, porque ne'e problema ida ne'ebé ita husik hela ba futuru. Ha'u ne'e dokumentu ne'ebé maka ha'u kópia hela ne'e, señór vise-ministru bele hetan, para atu bele kruza informasaun ho señór ministra Edukasaun. Porque ema mós tau, sei simu diploma ida, maibé ninia autentisidade ou legalidade la forte. Aban-bainrua bele prejudika ema nia oan sira-nia futuru. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa informa, sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, hodi rezolve situasaun ne'e ho sériu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.